想的。农夫那是用，那是哪种派男的？那个王氏要一件有腰带。好，很男的腰。好，王勇给过来啥？还有啥？三尺三重人的事人，师尊刀子人刀鬼，师尊鬼要刀鬼，师尊想那事的样子，师尊因为功名名消，师尊刀要记者头来看柴油，师弟师弟师门之徒多柴奉上自己。Sahabat-sahabat, ini kita bisa menyaksikan acara pindah altar dari samping lintang ya, pindahnya ke arah Sakko sana. Inilah acaranya bisa kita saksikan ya, dengan gendang-gendangan dan juga miniatur disertai rupang sifu. Ini suatu acara yang sudah jarang bisa kita saksikan, tapi hari ini berbahagia sekali kita bisa menyaksikan acara ini. Ini acara suatu tradisi yang sudah cukup kuno ya. Berbahagia sahabat. Hoi. Hoi.
Yeah.
我们前在布置立场，自然帮助在来。我，好。哎，我来。我来啥来着？啊，在这里，要有阿哥在这里，咱们中央。 出个证明先啊！出个证明，你要打呀？来来来来来，啊！